Niisiis Eestis hakkas tänasest kehtima euro. Eesti Panga kinnitusel kulges uuele valuutale üleminek probleemideta. Kui peaminister pangaautomaadist esimesed eurod välja võttis, ei olnud ta sugugi esimene eestlane, kel selline toiming õnnestus, sest päris esimesed eurod võeti Swedbanka sularahaautomaadist juba 46 sekundit pärast südaööd. Keskpäeval avatud SEB pangakontoris sai pangajuht esimest euroajastu klienti rahulikult õnnitleda, kuna plaanipäraselt või isegi plaanitust paremini käivitusid kõik pangasüsteemid. Töö oli hästi ette ära tehtud, ATM-id olid eurodega täidetud, kaardimaksed töötasid korrektselt, pangasüsteemid konverteeruvad edukalt nii SEB pangal kui ka teistel pankadel ja internetipangad on tõenäoliselt praeguseks hetkeks juba ka klientidele avatud, nii et sellist väga kriitilist hetke ei olnud. Kõige suurem oht oli, et tuleb torm ja tuisk ja et selle tõttu võiksid jääda automaadid täitmata, et need oleks saanud alles täna hommikul täita, aga meil vedas ka ilmaga. Ka riigi infosüsteemides on euroajastu edukalt alanud. Enamus kõik on valmis juba, aga praegu veel vastavalt plaanile nagu pidigi olema. Näiteks meie riigikassa saab valmis homme õhtuks ja Maksu- ja Tolliamet 3. õhtu hiljaks. Varraku sõnul saab riik lõplikult rahule jääda, kui ka pensionärid on 5. jaanuaril pensionid eurodes kätte saanud. Arvestussüsteemid peaksid igal juhul korras olema. Pankade jaoks on tõehetk 3. jaanuari õhtupoolik, kui lõppeb esimene euroajastu argipäev. Euroala laienemist tähistas Eestis kohapeal ka eurovolinik Olli Rehn, kelle sõnul võib Eesti euroks valmisolekuga igati rahul olla. I think it's a very memorable moment for all Estonians and all Europeans. I recall very well the 1980s. I've been a regular visitor of Estonia for several decades and it's been great to witness the transformation of Estonia and that is now crowned with its membership in the Eurozone. Kuigi ametlikult on nüüd Eesti rahaühik euro, saab 2 nädala jooksul maksta veel ka kroonidega. Kui ilutulestik Tartus Emajõe ääres vaadatud, astusid esimesed eurokupüüride nõudlejad sularahaautomaatide ligi. Mingit tunglemist masinate juures polnud. Esimene euro 20! 20 ikkagi! See läheb Eesti rahad peaaegu 320 eeku! Mis teid niimoodi esimesel tunnil kohe raha välja võtma tõi? Mul on sõbranna on väljas, ma tahan, et ma saaks euroga niimoodi pildi peale. Tervist! Kuidas esimene emotsioon on? No normaalne. Ikka annab raha välja. Kloppi. On vaja võtta. Arvad, et klubis kaardiga enam maksta ei saa? Ei saa. Ei, selline variant on välistatud. Okay. Taksojuhid olid valmis kohe südaööst klienti eurode eest teenindama. Eurode eest veel saab sõita ikka, aga tagasi anda võib-olla ei ole veel nii palju. Kui paljuks tänaseks ööks üldse eurosid endal varutud on? No vast üks paarikümne krooniga. Me ise paarikümne euro ringis. Palju tänaseks ööks eurosid, esimeseks ööks eurosid varutud on? No paberid 1500 ja münte ka ikkagi mõned sajad, nii et... 1500 eurot? Ei, krooni vahetasin ära, niimoodi, et... Kuid krooni mälestuseks põles nii mõnegi sularahaautomaadi juures ka leinalindiga küünal. Lisaks saluudini ja uue aasta saabumisele pakkus Kuressaares ainult üksikutele elevust südaööl ka esimeste eurokupüüride omanikuks saamine. Päris köögile seinasisene rahakapp koheselt tema rahalist rikkust näidata ei tahtnud. Ei taeta. Sulle ei taeta siin. Jaa, ta peab tulema. Ta peab tulema. Ta ei tohi vedada. Aga neile, kes oma esimesed eurorahad kätte said, oli uus aasta igatahes positiivsete emotsioonidega alanud. See on jõhker värk. See on esimesed eurod. Eile öösel kella 1 ajal sai Statoili tankla sularahaautomaadist uut raha raskusteta kätte. Tankla ise oli küll kella 2-ni suletud. Hommikul algas ostukeskustes sagimine. Järve Selveri töötajad pidid täna hommikul tööle tulema kella 8, ehkki pood avati alles keskpäeval. Eurod tuli kassadesse panna.
Neid ei veetud kottidega, vaid tulistati suru õhuga laost toru kaudu iga kassa juurde. Raha tuleb siia peakassast meile, kus on valmis loetud õiged kogused. Siit tõstame ülesse, võtame välja. Seda on meil niimoodi pakitud. Avame ja siis kontrollime ja paneme kassasse. Kroonid tulistati vanasse kassasse ühe toruga, eurod aga 2 toruga. Uus raha on lihtsalt raskem. Mündid ja paberraha tuli käsitsi pakendist välja võtta ja kassasse panna. Kassiirid arvasid, et tegelikult on 2 vääringuga mässamine pangatöö. Poes tekitab see segadust ja viidab aega. Vähimegi kahtluse korral tuleb eurokupüür kontrollerist läbi lasta. Esimesed ettevalmistused algasid aasta tagasi. Detsembris istus Selveri eurojuhtgrupp iga nädal koos. Viimased ettevalmistused lõppesid 31. detsembril kell 4. Levib kuulujutt, et europaberraha ei kannata pesumasinat. Turvariba hävib. Kui selline eurokontrollerisse sisestada, arvab masin, et tegu on vale rahaga. Kas see tegelikult ka nii on, võib igaüks mõne väiksema kupüüriga järele proovida. Täna hommikul oli aga Selveris ka üks koht, kus vana 1 kroonisega asja ajada andis. Tualeti uks avanes, nagu poleks rahavahetust toimunudki. 1. jaanuar on Narvas alati vaikne olnud. Ka euro tulek ei rikkunud piirilinnas toilist uusaasta vaikust. Suurpoed tegid ukse lahti tavapärasest hiljem. 2 tundi ja 51 minutit pärast euro tulekut on Narva suurim pood Prisma võrdlemisi vaikne. Inimesed ostavad iga päeva kaupu. Vist erilist pidu ei peetud. No, mis pidu sa ikka pead selles mõttes, et rahavahetus ja võib-olla paljudel hoopis negatiivsed toonid nagu hinges, eks ju, et kroonvahetus ja vahetus euro vastu, aga ma arvan, et see ei tekita neid suurt emotsioone, et ma arvan, et euro on see raha, mis ei tekita inimestest nii suurt emotsioone nagu kroon näiteks. Klienditeenindajatelt nõuab praegune aeg aga väga suurt tähelepanu, tõdesid nii Prisma kui ka Rimi töötajad. Kas rohkem makstakse kroonides või eurodes praegu, kas te seda oskate öelda? Ja, praegu makstakse ikka rohkem kroonides. Natuke kaartidega makstakse ja eurodes väga vähe. Люди нервничают. Нет, они наоборот с удовольствием принимают новые деньги, смотрят, как они выглядят. Интересно, что... Единственное, конечно, старые люди, немного непривычно им это все, но так... See on порядке. 500 eurose rahatähega seotud hirmudest on räägitud palju. Narva Rimis maksti täna ka nii suure rahaga. Üks Vene turist ostis 180 euro eest kaupa ja maksis 500 rahatähega. Me väga päris täpsemalt nagu niimoodi uurisime ja mõtlesime, et mida teha, kuna pangad praegu ka ei tööta, siis me võtsime vastu, kuna Vene turist oli päris nagu selline rõõmus, nagu väga hea, et meil on euro. Olete kindel, et ikka õige euro, jah? Oleme kindel. See on siis esimene euroüllatus, nii-öelda, et 500 eurone tuli siiski Narvas. Kohe. Esimene üllatus meie jaoks ei olnud nagu isegi hirmu, see oli vastupidi, meie jaoks oli see nagu rõõmsaga võetud, ütleme nii, aga kõik turvakontrollmeetmed olid teostatud. Julia Viirsalu sõnul on Narvat külastavad turistid euro üle rõõmsad, sest ostmine läheb senisest mugavamaks ja rahavahetus odavamaks. Kuigi Võru bussijaamas valitses täna veel vaikelu, olid maaliinide bussijuhid hommikust saati valmis rahvast nii kroonide kui eurode eest peale võtma. Mõni on euroga ka tahtnud maksta juba või? Ei, veel mitte. Kõik on makstud kroonides. Aga põhimõtteliselt valmis olete eurosid ka vastu võtma? Jaa, meil on vahetusraha väljastatud. Ja siin on vastavad tabelid, mille järgi saame arvutada kroone eurodeks ja vastupidi ja eurokalkulaatorid on väljastatud. Tahab maksta? Meile abiks ja kõik on korras. Kui suure kupüüriga siis võib bussi tulla piletid ostma? No soovitatavad ikka oleks 5, 10, no maksimaalselt 20 eurot. Nii väiksemates külavahebussides kui bussijaama kassas oli lõunaks juba nii mõnigi klient oma pileti eurode eest ostnud. Ja nüüd ostan oma pileti mingi kopikate eest. Vanasti ma maksin ikka Eesti krooniga raha, sularaha panin siia, maksin kõik kinni. Ja nüüd mingi kuradi kopikate eest saab sõita. No täitsa lõpp.